Toi uggúa video aní di, ibá hár zedún group bát ókkol asé, zedún Rohingyar fottí ezzonor hañsé, fottí ezzone foóñsai diba, message yián loi re bái, ene ókkol clip yián loi. Tuáñrar bái Muhammad Iliyas Thailendottún, hás gorí Busidong Township. Ede asé zibáye hotá hoiyé, murubbi uwá tuáñra sinó né só. Añí laásottú zaiyóre murubbi ibáre sinno diyum. Toi Mastor Muddin sáfor uore hotá hoiyé dé, Mastor Muddin sáfor uore de asé yián giya goijjé dé eriya. Toi ibá murubbi ibá yó de asé Busidongor, ibá de asé bout bosór decór bútore bicí siyasi ókkol goijjé. Hás gorí zedún Rohingyar ehón activist ola ókkol buli hoó, ei hás gorí añárar engineer Abu Taha tará lotiyóre ibá ítarar addúa ibá cágirit. Hotá buzí faijjó né? Toi hás gorí ore de asé ibá añárar de asé sañsa ódde eriya. Mastor Anuar hoó de ibá, buijjó né? Toi ibáye hotá hoódde iín, bái, ene ókkol fúni só, aijjó foijjontiyóre ziyán Rohingyar tú nái, 50,000 dholar ek family ttú zudi fañs zon tákile iín hone di faribó? Rohingyar tú góror mazé bátor sóil uddá nái. Hé, ibá Saudi Arob dahár, te ere hozone di faribó? Ó de asé ezzonor fisé zudi dholar 50,000 tiyar dóri óile hozone di faribó? Hone di faribó? Hé? Ótoba ene bái ain. Toi yián noóibar mamala. Toi ibá óilde dhoóñr uggúa siyasotdar. Toi Mastor Anuar hoódde ibá dhoóñr uggúa siyasotdar. Ibá beggúnor ustad. Buijjó né? Ede asé añárar Mingrisir pir sáfor bái eri. Hotá ótoba ene bái ain. Toi ibá hotá hoódde iín. Toi ibár dara de asé Rohingya ar zedún de asé NLD party mazé zedún paweng goijjé, buijjó né? Ibá ede asé zedún Rohingya de asé accíl, ín beggún dóngco óiye de ibár zoriya, buijjó né? Toi ar zedún de asé ehón activist ola duniyair mazé gúrer hoódde iín ibár cágirit. Toi ibá iye ekkán platform honódin banai no fare, aiccún zodi. Toi ibá iye de asé zettór ekkán demand diyé fura Rohingya koumore, iín hone faribó? Añí te dekí de 20, de asé ebbe dóro 7 billion, 8 billion de asé dóro na, 8 billion manúic dóro. Aro de asé, entu de asé, añí te 1 billion manúic de asé, ella, ei 50,000 tiyar dóre family hísab gorí ore tiya di no faribó de yián añí de asé challenge di hoiyum kiyólla, dholar 50,000 hoódde, e Rohingya de asé 20 bosór, 40 bosór óiye de íte dua 50,000 tiya engori átot loire no deké, deké de íte deké. Zine dabai ogaira kikka kélaiye, inti niki tara dekí diri, buijjó né? Halali foicá, foicá loiyóre dekí hoódde iín ek góror mazé family mazé 10 zon asé, 10 zone 5 lak tiya no aiyér. Hotá buijjó né? Iín Europot giyé de asé, bái ain de asé, gór lor, giya lor hoódde, ek kuental 10 20 lak. Ek góror mazé 20 zon asé de óile 20 zonor matá loiyóre zudi foicá diya fore de óile, hé? Toi iín no faribó de hodin hotá ókkol hoiyé de eriya, buijjó né? Te acá gorir ei video clip yián, ei video ibá de asé fura giya goró. Toi bái ain, toi añárar Mastor Anuar sábore de asé galali salali no goijjó. Kiyólla murubbi zagat mazé foóñic óibo. Toi murubbi zagat foóñic hotúnot mori zagói honó thaim nái. Toi iín de asé bicí gollotor bútore ustad hoódde, gollot inde ustad iín ibáye saité bóli fura Ruáingare átor múçor mazé rakí faitto de endilla uggúa hástidar, mogor Allah íbare de asé toufik iín no de, buijjó né? Toi yalla asóttu mootor hale moribar thaim loiyóre de asé íbattú Yurufot zagói buijjó. Hotá buzí faijjó né? Toi te ibá de asé LND mazé aijja 27 bosór beci deri fon, buijjó né? Toi 27 bosór mula fon de asé, LND party loi mazé accíl de tuáñra beggúne hoi faro to. Toi ibár bútore zedún ibár beggún ibár cágirin no. Te endilla cágirite zudi ekkán platform banai no fare de óile, ibá lasottu aiyér de asé ki ki hoór hoilé, bái ain ókkol, báfi so. Toi iín acibar hotá hoiyé. Toi ibá 50,000 tiyar dóre de asé. Toi iín hone guide goríbo, añí de asé añár Mastor Anuar sábore de asé, añár sasa Mastor Anuar sábore de asé, añí de asé sual gorí de tuáñr loi. Toi baázi, hone guide goríbo, thiañ hone loibo de, hé? Te endilla gorí iyóre zudi hattú loiba hone dibo, haré hone biccác goré duniya yíanot ehón, biccác te uçí giyói, biccác tulí félaiye. Te aijja baázi 50 bosór tuáñr de asé siyasoti, hé? Tuñí ettór uggúa de asé fura Rohingyare kontrol gorí faittá de, eçé bútor. Tuñí eçé bout hotábattí, tuáñr hotá ene bout bála hotábattí neille, neille de mogor de asé tuñí eçé thiañ diyóre Arkan kinibálla soódduwa. Yián to báfi no fari de mamala. Toi fura de asé Rohingya bái ene añí fura gurúfor mazé foóñsaiyum añí. Añár kilip fán loi de asé ei bidiyo ibá loi. Toi tuáñra ei fúno. Háire afsus, beci afsus goittó mone hoór. Buijjó né? Toóu hotágan nohoódde, koumoré e de asé añárar úda meçir giróstán óibolla, úda añáráttu ekkán rait accíl de, rait yían mani loibolla, rait no, íba hoódde rait nái. Te rait no tákile ebbe añára foida óiye loti rait nái deri, mogor rait no tákile de asé mariyóre rait ola ówa foribó toó. Ekkán nationality hoódde yían ówa foribó toó. Nationality wala bana foribó toó. Añí kessú no sair, añár mamalat añár báfor mazé añí uánoré báfi zai de. Mariyóre añáre decíte tuáñra fura duniyair mazé Bormar militarittún, Min Aung Hlaingottún, Allah de asé taré toufik douk. Honó uggúa asúrok zite Min Aung Hlaing bóli no, endilla uggúa asúr añí duniyair muúntu ciñare gorí añí, cína kúli diyóre duniyair mazé ciñare gorí añí, e de asé Arkanor mazé Rohingya koum, 10 biliyon Rohingya koum asé, añí ítararé mani loiyí. Ítararé añí e de asé hín añár Rohingya koum, Bormar decór 135 dhoilla koumor mazé 136 dhoilla en hoiyóre zudi duniyair muúntu aiyóre, ze iyóre zudi ciñare goré fúan marat táa foribó diya. E mari zettáram fari ettáram marat táikkum. Moge añárar ida asé toi ar ekká dai ben hoór. Toi Arkan te háli gorí félar. Ar ibá te dec loite loite duniyai goitte goitte de asé manúic te no táibo. Ó tuñí yó hoódde hotá yián dóri roile ya. Arkanor hálot, hál háliyot. Ó tañí rifujir gán no hoóir, Arkanor bútor manúic ya hodún asé. Hondor, e de asé hodún, hotá manúic asé de yián tuáñrattú yián zana asé né? Kela gas tákile kela gase aré azadi diyére ki goríbo adi? Kela gasor azadi kiyólla? Hé, kela gasor añára táki no óile kela gasor azadi añárattú kiyólla lage? Nizor azadi no lage? Enken no, ó Allah. Toi de asé ei ki nam bóli de, añár sasa Cuye Mongore ek cára cárilam ni, ya tuáñre ek cára cára gorí bála lage ra, buijjó né? Toi iín tuáñrar Allattún tuáñra ekkán no mago, to mago niki? Allaye tuáñrare de asé bála bussán, bála buzíye de, bála demakkán mariyóre de asé Rohingya koumoré dárái de de, ede Rohingya koumoré jozba de de yián tuáñrattún enken loon no faidde. Rohingya koumor muúntu aiyóre átiyar dóriyóre mara foribó de e hotá enken tuáñrattún no neele de. Yiánor mazé bicí ferecanir mazé así. Ó Rohingya koum ókkol, ze zentú fare entú maro, Háfez Ataullar dhoilla en fua foribó. Ze zentú fare petrol diyóre de asé, petrolor bútore de asé, balur mazé petrol dháli di, bóti golai di, engorí mari di óile ó, añáre 10 zon maijjé, añáre 100 100 mari mari aiccé de, añí ya 10 zon 10 zon mari faillé, 100 zagar mazé 10 zon mari mok maille, añáttu kafi. Añára moilleyó, moilleyó, ó de asé kamiyabi, duniyait basi tákileyó kamiyabi diba. Añí údda nizor nationality lla, bíçar girós óibolla, zobinor girós óibolla, ei yíanolla bóli fight gora hoódde, añáttu ar, añáttun de asé, dec, yíanor mazé zeto beggún pesul uçó milai asé, ítara ze duk, añáre duk, añí yían loiyum de. Emde ítara zendilla goríbo, añára yó endilla goríbo. Údda decitta mani lowa foredde, Rohingya bóli hoi, nationality ola, Rohingya Tairengsa koum, Rohingya Tairengsa koum, en hoiyóre duniyair muúntu ciñari yián bela adde, añáttu ar kessú no lager. Fura Rohingyattu ar kessú no lager. Toi añí video fúañti de asé, clip fán ó bair gorí no bái ene kol, añí video ibá fura duniyair mazé foóñsaiyum, onora fúno, háli beizzoti no goijjó kiyólla hoilé, añí tuáñrattú át zur gorí maf sai de, galali no. báiyain ókkol galali zalali loi no, mondo sondo loi no, íbare buzái diya foribo, íbar page or mazé góliyore, iyóre lekíyore buzái diya foribo íbare. Íbaye saite bóli beggín gorí faitto báiyain. No fare, besarare Allah de asé toufik no de yián. Honódin Allah uggúa boiçók boiyóre de ekkán platform or mazé Rohingyar íbar cágiritor de íba de asé, ozai giya gorí no fare de báiyain. Te aijja báiyain de asé eçé Mastor Muddin sábore, ekke Mastor Muddin sáb bout biyotor. Yián hoito mone hoór, bout biyotor, íba bout biyotor. Itarare Borma mullukor mazé pressure dite dite Bormar military de asé government e ene Borma ókkole de asé pressure dite dite itarar ziyán asóli accíl yián unai félai ene báiyain ókkol bombatti dhoilla. De asé ziín Bormar amuara asé ín loiyóre hotá hoó de itara hoó de. NUG mazé amuara ziín soler ín loiyóre hotá hoó de wa. Itara ziyán asóli ziyán asól sis ekkán uggúa gas dóro, añárola gas loiyóre bahol, añárola gasore bahol banai félai de, buijjó né, uiye háiyore endilla gorí félai, buijjó né, ui óilde Borma, ar de asé government ókkol, buijjó né, itarare endilla gorí hái félaiye. Allah beggúnore bála rakók, tuáñrar bái Muhammad Ilyas, Thailand to Busidong Township.